Dak Lak. a dê nhang ti sa cung bôn hô, a dê sa ê a siêng a. Cung a dê nhang a, dê thôn năm a. Cung ơi a dê chếp păn nê păn mạc, păk păn nê păn nê. Ô cô dê nông giang a, chính đa dê lê du có cung ban pang nê du a cục su a. Chính ao a dê nhang a, tô công công tô tị tô công ơi a. Chơ cô ma dê nhang sê lê qua khai a, tô công sinh a dê a, qua công tô tị a. Sê lê ốc khai a, tô công sê pang ốc công tô tị a. Sê lục công nông giang pang lục nan a, sê nông sinh a. Sinh ao tô công côn năm khay tu đếch nông khai mong mang a. Khay tu khang nông tang mong chói a. Khay tu đếch a minh ma dê sê lê. Qua khai tăm tô công sê pang ốc công tô tị a. Ốc ca sô dê păn tơ pe a băng a, a tê chinh chinh a. Păn tơ pe băng nông tê nhang a chinh ma ơi a. Chinh nao a kiu binh kiu ma tê me tam chinh nao kiu binh a. Tê nhang a tam me ma lông chinh tăng a chao pap ma chinh tăng chao tay a. A tê tê lê a khai a tô công a, thôn năm a, binh ma tê lê pa khai tô công tê đai a, tê pang pa công tô tị bu a pa piu ơi a, năng ni bang mang ka tê biêu pa tê pa tê nhang nhang biêu ơi a. Tô công ơi, chắc mư ma nông tăng, lăng mư tê nông nao a, ao tê khua ta chân chinh mưn tê a, bác tăng, bác bác tăng. Tê kinh cái tô công tê ni ni, a tê kinh mưn kinh công tê ni tê a bác bác. Tê kinh tâm tô công cái binh tơ lơ, kinh công tô tê tê cái ma, cái binh ma du cái tô công đi đi, cái binh du công tê cái, cái binh du công tô tê nhang ni tê nhang. Tô tê ta lê nê lục bò khó tê nhang a nông nhang tăng lê lục tăng nhang. Tê lê du công ban tê tăng du a tê công tô. Tô công ơi a lê nê lục bò ban tăng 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 tăng. Tô tê a lai a na tê lê kinh ta cha công ta ba kinh tăng hê cha công kinh tăng hô lê kinh sai tê a. Tô lục tăng lê kinh a tô sai a. Tô tong tam lê nê lục bò khó tê. Tong tăng ba cái tô công tê mi minh tô tong tăng tăng lê ba tê. Tê tiếng a. Tốc tơ tê pao lê nhang bán păn pao păn nhang bán đi a. Na nao păn na na po păn na mẹ păn lục păn tê păn na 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 na. Na minh lục po po tê rong đang rong. Thái tô công tê đại sao ốc công tô tê tê nhang nhang. Thái a nơi a. Maa tơng chăm khỏi ang hi chăn na, maa tơng ling ngăn na hi mết cốc sô tê sing hao me sing ngọ nong dang đing dang a. Mẹ ơi, lòng cốc cầu kin ngai, mẹ ơi, lòng cốc cầu nhang a, kin lộc, kin lộc, bu a kin ngai a. Kin ngai bu kin piêu a, chắp mư maa lòng tăng a. Dăng mư tê lòng ngao a, pay khua pap ngăn kim ngăn pap pang bang. Tơ pit ta rung khen, tơ đeng rung choi, tơ pit ta a tê a, kin khao mai tơ lai tŭk thăng yang a khao lon. Mẹ sing ơi, măn hây a, si ngô tai đây, nhi chi a tai li, măn ma kin năp tai, ma ra đây kin năp, bò lục bò, bò lục. kin ngai, tô ai ma kin ngai lô. 8 triệu hả? 8 triệu hả? Na te căm chóc ca na du căm tu na te ca. Na te ca pe păn ke con đeng păn ke keng ngon nung na. Te na kin na lô. Cô cốc cô te tiệp chân khoai khoai vậy. Ăn đây khoai khoai vậy. Te phạt cô à? Khoai khoai, khoai khoai, nó đây. Te ma kin lô, cô cốc cô tiệp chân na, cô cốc cô ma te tiệp su ang. Ma păn vi lục bó kho te a, đông giang căn lục căn na nông sinh na, căn tơ lục thăng cô vang ma căn thân. Păn năm, păn năm nè, hương nè. Cốc cô ma te tiệp su ang. Mai păn vi tơ lăt lông cô vang ma căn thân, ngoi păn tơ lăt lông cô ngăn ma te than sa ca. Mẹ sinh ơi, lông kiều vang ma tiệp chân, lông cốc cô ma te nhăng tiệp su, tiệp bao păn na pô păn mẹ păn lục ca. A minh đei kin chăn, a păn đei kin ching, tứ nai pa lâm cung na tao. Pa ngao cung na phen, te dan nai đô ken cung na bu đei. Mẹ sinh ơi, văn nai ma kin lô, pao lô khâu tông, pao pa khâu tơi, pao mưa cặp nhà ngòi lòng đỉnh phê mưa păn cung ching nhà ma đi. Mi tút ta liên pha, mi đa liên nòm, păn khay a mù ma. Te phưa mò hé kiêng niêu thêm bát sư ang. Nang nô thêm nang ang ơ ông ơ hoa. Nhà giàu học sinh nhà linh học trò. Thư sek păn ư đo, thư wak păn ư leo, păn mưa lông khai sam hòm sek, phe tòm sư ang. Mẹ sinh ơi, te ma kin lô văn chang kin ta, ăn nằm sáu giàu nang du cốc cô kin ngai du cốc cô nhang ma kin lô ang. Cốc số te khai, tốc khai te nhang chén pang, không tốc không nhang nga chén lệ, chén nao lệ lục po po te ang. Nông giang mưa kin tăm ma te a, cho thầy mưa kin tăng a, cho pháp păng. A tốc khai binh ma lông tu tơ chiếp pang binh quất mưa lông tăng chiếp li ang. Bật máy quạt đi. Chiếp bao thui khâu ma thiên lông sân kim ngân nhang a thái kết ma mi an quan nhang a mi ân có thương bạc mưa đơ kinh ang. Có xa sinh đơ phù bên kim phù năm nai mắc lăng tàu đắp ma te ang en chuối tai vì ang. Khi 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 không nhang a te tai tang người ang. Pao a te nhang a, mâm lệ a pê tang, mâm lệ ma tông tam mi. Được. Mâm lệ pê tang, mâm pang pê a lô. Tô mù kê tai kang, ang bu kang tai kim, ăn kê có anh binh kem kê kim, ăn kê kim, kim tang a, anh a ma. Pao băm cốc cô ba sinh a, băm cốc cô ba đi, tơ pi kin kai a tăng quan a. Sơ năm mơ kin tăng đê tăng bi ang. Chặt vào các nhà ngoài lòng đinh phê mưa păn cốc sinh ma đi, mi tút ta liệt ca, mi đa cũng liên nọc pơ kai mù ma. Thầy vừa mò hết kiêng nhiều thêm bát sư ang. Vào nhà giàu học sinh nhà linh học trò thăm hòm sek pet hòm sư ang. Chụp vào a đê đê a nhang vang bạc phong tu tật pet sao a bơ phung bơ tao lông tăng nhang a pet vi ang. Pet qua cốc số tê thái luông, pet qua pa cốc pan a thái kê. Pet a pet các vi sung vi sao, vi thái nhang vi a, vi pet kai tơ kai vi mò vai a tơ lang am. Pet pê tinh tham thái, pet pê đàn tham ngon, các lúc tơ kinh tê kai vinh kơ ra năm kinh tăng, nhang a kai má ơi am. Pet pê bom lê pay đang băm pang pay lo wa cu lê khăm theng băm pang khăm chi băm cốc cốc ba sing băm cốc cốc yang nga ba đê yang. Pay khắc yang oi long đinh pay mưa păn long ching ba đi yang.